Before of a place beneath the shore where you can go and live with happy little fish. And if you find this place far beneath the waves, you won't ever. Esta maravillosa historia comienza en un lugar mágico, en el Parque Natural de Secuoyas, en la provincia de Cantabria. La inmensidad del bosque, con más de 800 seres vivos del reino de las plantas, nos enseña que no hace falta viajar, sino soñar con la costa pacífica de Norteamérica. En los años 40, desde aquella soñada costa, llegó este árbol para regalarnos un lugar maravilloso, un rincón donde la conexión con la naturaleza y la energía que desprende te pone los pies en la tierra. Y sin darnos cuenta paseamos pensativos, diferentes, extraños, humildes y conscientes que no estamos solos. La espiritualidad con lo vivo es el cambio hacia nuestro crecimiento personal. I've been told before that it's deep beneath the shore, but you can spend your days with crustaceans who live to play. And in this ivory tower, a year goes by an hour, and you won't want to leave. You'd rather be here and free of cages built from thought, until your brain will roll and desperation's fall. The 32nd floor to get the things you need, a job that makes you breathe, a box you've come to know, with tiny little things you own until you're dying dead. That emptiness will stay, 'cause you can never fill the hole left by the love you killed.
feel it, you feel it, pull through.